Yíalla na tottú doulot saiyí na añára dón saiyí. Añára fura Ruháingga zatiye cúdu apna wotónnan saidde. Foriyar decót musáfirór zindigiré ar gom nolager. Zodi honó hosúri gorí táikki dé ói tákile tui Allar dorbaror mazé házar házar bar maf sai. Añárar hosúriré maf gorí diyóre, ó Allah, tui añárar apna wotónnanoré añárar átor mazé firai de. Musáfirór zindigi, foriyar decór zindigiré ar gom nolager. Eén honó manúic nái, taré dai buzáiyum boi Ruháingga zatir dukkór kaháni. Ze manúiccúa aiccíl Ruháingga zatiré rasta dahái dé, yá manúiccúa boni giyói ziyólor kodi. Aijja din bodin 70-75 bosór óttu dóriyoré nizor zindigiré noó cánti faiyí, noó cúk faiyí. Ocánti ar ocánti bordac goríyoré 2025 sal fúrai félaiyí. Yá Allah, tui zodi soós añáráre ekkán kúcir hóbororé fúnai faros 2026 salot. Ze bái ennún Arkanor zobinor mazé din bodin mehénnot gorér añárar Ruháinggar mujahidin hókkor jomaat. Yá Allah, tui taráre sóiyi salamoti Arkanor zobinor mazé kamiyab rakís. Acá gorír Allah, tui tarár mehénnotoré muhábbot gorí, Allah, tarár mehénnotoré fosón goríyoré tarár átor mazé Ruháingga koumor cánti ar kamiyabiré milabi. Yían Allah tor dorbaror mazé házar házar bar foriyad gorí. Incá Allah, honó eddin decór malik boniyum, fottí ezzone añára mehénnotoré gorí zai nizor Arkanor zobinolla.